Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, aji Saturday, aji 25 Saturday, supermarket te kena ase. Etu group khan ase, hoile bi sob manu aha nai, moikhan one, two, three, four, five, six, sat jon na, choi jon na sat jon ahi kena ase. To moi tu 4:30, 5 na punchai kena punchi jaise. Moikhan aji morning te na cleanliness drive kuribo koi kena, etu supermarket sapha kuribo koi kena na. Hoile bi to jamla bishi hoi kena ase, sabi na, bazar to khuli loise. To itya to aro enika bazar khuli khuli kena sapha kuribole to olop to digdar hobo nishina ase, hoile bi para tak to eni clean kuribo lagibo na. To aji laga video to etu laga ase, cleanliness laga na. To eku nakobo, sapha kuribi na kuribi, letera kuribi na kuribi, etu khan to eku nakobo moi. Apuni khan laga khushi ase, etu ase. Aro eni moi piche te na kun kun ahishe, nohoile bi kinika kinika sapha kuri thakishe, etu apuni khan ke aste aste para dekhai kena jabo. To video sai thakibi dei, cho. Sabi na we. Ephane to yate para start ase bazar tu na. Enika kuri kena. To etu line te bi sapha kuribo lagibo, etu line te bi sapha kuribo lagibo. To jamla tu bishi hobo nishina ase, hoile bi etu moikhan la group te ekdum time para ahi ja manu khan ase de we. To iman ahi kena ase manu to, aro ahi ase sob manu, hoile bi ki kobo na, sob chokra khan he ase. To naghumai kena games kheli thake, maiki ke phone kuri thake, aro ahibole iman late hoi thake. To etu khan to ki kuri dibo na we, sabi. Etu khan sob jama kuri kena rakhibo lagibo. To koa nishina video sai thakibi dei. Sabi na we, mota hoi kena iman, ai, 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 khushi paise dei. To moikhan etu khan sob uthai kena na, tate, etu piche te gari ahishe koile to gari para, tate gari ahishe koile to gari para loi jabole dibo na. Etu karne etu khan sob jama kuri kena tate stock kuri dibo. Aro hoi, ifane etu part laga tu ifane stock kuri dibo, aro tate para olop aro tate sapha kura laga tu aro tate ekta jaga sai kena tate stock kuri dibo. Sob ekta jaga te stock kuribole bi nohobo na, etu tu dukh pabo to. Aro sabi na, etu khan to, aya. Sabi we. Upai nai, ki kuribo na. To, chalo aro ifani complete kuri kena olop niche te jai sabo, kiman lamba kuribo paribo, pura to complete kuribo naparibo nishina ase. Letera sa hisab te to. Olop apuni khan ke niche jai kena dekhai dibo. Sabi we. Didi bi tai la part tu thik sapha kuri kena bohi ase, khushi paise. Iman jaldi jaldi dukan khulile to tai khan na. Moi la hisab te tu ni 6 baje, 7 baje te hi dukan khule na ki bhabisile. Aro etu opor te aji tu Saturday ase tu na, to aji kali tu Saturday tu ini bi bon. Hoile bi kha laga, sa laga khan tu khule na. To bhal ase. Hoito bikhabo tu. Moikhan ifani tu ini olop tai khan bohai ase, etu jaga tak tu sob clear hoi jaise. To etu letera tu sapha mane ekta jaga te jama kuri ase, hoile bi etu khan letera tu sob ekdam tu napare, hoile bi para tak tu ekdam sabole bia thaka khan tu, aro etu opor te bi eneka bia gunda tu nokobi na. To yate bazar kura manu khan bi bimar hobo etu. Etu karne etu tu sob hoi ase. Aro etu development authorities na, development authority khan laga gari bi ahishe. Etu DMC laga gari bi pathabo koi thakishe. Hoile bi DMC khan laga toh aha nai. Aro etia toh etu development authority khan laga gari ase. Toh takhan laga members khan bi ahi kena moikhan ke help kuri ase. Asal to enika kurile bhal na, enika gari rakhi rakhi kena, dhali dhali kena jaile to bhal ase to hoile bi. Khali gari etu ekla ase koise, takhan laga gari dusra bi ase koise, hoile bi etu biya hoi kena ase koi thakise sir para na. Oh, eku nohoi, eni kiman jama kuribo paribo, iman jama kuri kena, piche te hi second, third trip hoile bi kuribo. Aro DMC laga gari bi Tata pathai dibo koi thakise. To etu ahi jaile to hoi jabo, eku nohoi. To etu moikhan tate main gate para loi kena ifane etu back side te bi bazar to bazar ase. Hoile bi etu main bazar na. Iman tak to complete hoi jaise. Aro etia to yate para start. Moikhan enika jama kuri kuri kena jaise. To development authorities khan laga gari para na. Takhan ahi kena uthai ase. Hoile bi gari chutu ase tu na, etu ki ase? Etu ki asile? Tempo. Auto laga kua. To gari chutu ase, to gari duita ahi kena ase. To tai duijon para turn by turn ahi kena loi jai ase, jabra tu na. Aro ene aunty khan bi moikhan ke help kuri di ase. To nijor nijor kun kun, nijor nijor laga part te kua. Tai khan saman rakhi kena bika laga part te tu ene tai khan bi nijor nijor sapha kurila ase kunba tu na. Kunba tu. Enekai kobo. To tai khan ke bi bishi thanks di ase, moikhan ke help kuri dia karne. Aro moikhan 5 to 7 likhi kena ase time tu. Hoile bi 8 bi par hoi jabo nishina ase. Aya, iman tak letera tu thakibo koi kena tu bhabna kura nai. Iman sapha kurile bi same ulai jai aro. Letera hi letera. So, sabi. Sob sorom kha manu khan he ase. Camera chalu hoisile to suku bon, face turn. Eh, etu manu bishi danger ase ba. Tai logote sadi kura manu loss nohobo de. To, etia moikhan, ini, etia tu khali gari laga kam hi hoi jaise, iman tak tu na. Gari ahi kena ini saman, etu khan uthai kena loi jabole bachi jaise. Aro Saramati Hotel tak ponchi jaise. To ase Saramati Hotel tu na. Enaka kuri kena, moikhan niche te kiman tak jai sabo paribo, aro jabo. Kile, etu kile tu piche te kobo de moi. Acha, moikhan tate top pra loi kena sabse niche tu town hall. Town hall area etu tak cover kuri dise. Aro jabra khan tu na, enika etu Tata pra ahi kena pick kuri lobo, etu karne enika moikhan ke collect kuri kena rakhi dibi koise na, etu karne enika. To gari tu 7, olop 7 par hoi kena ahibo koise, 7:30 enika te na. To etia tu ini bi 7 to hoi ase. To moikhan olop refreshment khabole anise, ani kena ase na. To over hip hop. Hip hop laga baba. Dance kuri, dance kuri. Music diu, dance kuri. To dukh bi paise kam kura to, aro enjoy bi bishi kurise. Dukh la to charbi na na, enika group group te bohi kena kam kura to enjoy hi ase kobo koile. Moikhan la hip hop. Yo, yo. To, acha, etu na, DMC khan laga inspector sir ahishe. To, tai ke bi bishi thanks di ase, moikhan ke visit kuri dia karne. Aro development authorities khan tu, takhan bishi ahishe, secretary aro char jon na pas jon ahishe tai khan tu na. To, aro takhan ke bi bishi thanks di ase. Aro khali aji nohoi na, in future bi moikhan enika collaborate kuri thakibo. To, aro moikhan enika collaborate kuri kena moikhan laga city tu sundor banabole koshish kuribo. Etu karne apun khan kun etu video sai ase, apun khan bi morom pra support kuri dibi moikhan ke na. Apun khan jodi ahibo naparle bi, town te ja time te bishi letera nokuri dibi. Hoile to moikhan ke help kurai ase etu na. Moi moikhan ke nohoi. Ini kun kun kam kurai ase, tai khan ke help kuri di ase to. Are manu bi service ase, tangkha pai ase, hoile bi kam etu khan kura to alchi bi lage to na, manu laga letera sapha kura to. Etu bi bujibo lage to moikhan bi na. To etia tu moi khan upor te jai ase. Aro kinka sapha kurise etu la view bi olop sai lobi. Ekdam sapha saphi masti. Etu khan na, tai khan etia gari para ahi kena uthai loi jabo. Aro etia he olop town nishina dikhi. Hoile bi koa nishina olop sam te to aro same hoi jabo le ase. Etu to 110% guarantee dibo moi. Tai khan Acha bro, moi khan to hoise ja ase. Ne, thanks ne cho. Tai khan bi moi khan ke help kuri di thakse na. To aro ki koi thakisile moi? Acha, etu sapha laga. Tai khan ini etu ki koisile? Bosta te, sack te, tai khan la letera tu jama kuri kena tate hoile bi rakhi dise koile tu, ini sida sidi tu bosta para uthai kena gari te hali kena loi jabo tu na nohoi. Hoile bi ini andaz para phelai dia tu etu jama kuri, etu aro etu opor te etu vegetables khan laga tu morning te phelai le tu sam te tu puchi jai. Aro etu khan pucha la gundai tu eman biya gundai. To at least etu tu bujibo lage na tai khan bi. To supermarket te kun kun bazar kuri thake, etu video sai thakise koile apuni khan bi morom para etu apuni khan laga adat olop tu change kuri dibi. Manu ke morom kuribi na. To acha, to ekta important kotha. Etu moi khan laga etu bishi bahar te tu bishi rush ase na, etu karne moi gari bitor para banai ase. To etu moi khan laga etu cleanliness laga project te na, manu para help kuri dia laga bi ase. Etu tai khan ini, tai khan la nam para pani ekta bottle hoile bi kini kena khabi koi kena na. To ekjon manu tai Delhi te thake tai tu na. To tai para amount to nakobi koise de tai khan para. To amount to nakoi dibo, hoile bi tai para ini poisa pathaise. To etu tai laga Instagram ID tu etu ase. Tai phone tu, I mean, tai laga Instagram te phone khan business kore tai na, iPhone, Samsung, ki ki brand pai, apuni ki ki brand lagile bi pai jabo na. Etu karne apuni khan ini etu tai ke follow kuri dibi, aro phone khan lagise koile tai ke contact kuribi. Tai dusra manu laga para bi bishi kamti dam para dibo. Enika moi ke koise na. Aro eni bi tai price bi kamti kamti para hi diye, to moi bi sai thakise na. To etu tai laga ase number one. To jai kena check out kuribi. Aro number two, Aning Lunglung koi kena YouTube channel ekta ase, etu ase we. To tai para bi donation di dise. To aro sabi na, enika manu ke help kuri ase na, to at least jai kena apuni khan bi khali thank you na. Enika tai laga YouTube channel te hoile bi koi dibi aro subscribe kuri dibi. Aro number three tu etu dukan te ase de we, etu ulta hoi jaise naki? Fit to Right. Dukan laga nam tu Fit to Right ase de. Etu ase we, olop video sai lobi. Acha, moi etu dukan laga kotha koi thakise na, etu brother para moi khan etu cleanliness drive te donation dise koa to. To tai la dukan tu etu ase, Fit to Right. Aro tai la dukan tu etu ase we. To malik tu etu ase de we. Hoi, hoi, bhal. To apuni khan ahi kena eni etu Fit to Right dukan te gusi jabi, to brother ke pabo. Aro tai laga card tu etu ase. To apuni khan morom para ahi kena tai bi moi khan ke enika help kuri di ase, moi khan la dukh time te nohole bi moi khan ki ki laga time te na. To eni apuni khan bi free para nohole bi khali saman hoile bi kini kena tai laga dukan ke bi help kuri dibi. To morom para jai kena check out kuri dibi de cho. To sponsor khan tu etu ase. To morom para tai khan ke bi jai kena check out kuri dibi de. Aro tetya moi khan refreshment olop anise, to etu khai kena ulai jabole ase. To refreshment kha time te log kuribo. Kam tu kuri loise aro etya tu olop enjoy kuribole ase. Samosa. Samosa khabole kinka feeling pa ase apuni? Ekdom khushi pa ase. Aro apuni tu? Ekdom morning para etu khabole ahise. Are, etu tu usa kotha ase. Eh, khabi na, khabi na. Samosa bi dekhabo to apuni khan ke, kinika anise. Etu hatabi, samosa dekhabi moike. Okay. Ete rakhibi oi. To moi video kuribole asu. To rakhibi na. Kile khabi lo oi. So thaki, so thaki lo. Ekdom packing kuri kena anise na. Wah. Moi ghor jai ase. Iman gurum gurum. Moi uthai na ghor te loi jai ase. Moi khan manu tu 15, 16 manu thakibo, aro 75 na 80 piece ase de. Pura dabai kena khabi. Kun kamti khobo tai laga loss. Phile khabe we. Ite rakhi kena sob manu uthai kena khabi na. Phile khabe lo. Na. Phile khabe we, akungu we. To ite rakhi dibe. Uli khile, uli khile. Video on nokuri kena iman kotha kuri ase moi to. Samosa tu na enika gorom gorom khai bishi taste ase. Iman gorom gorom. Iman gorom gorom. Hoile to na, morom pra moi kintu doctor nakob dei, chou. Ki kore ase? To kita hoise? Ha? Video kuri thakise koile to khabole time bi napai hoi jai. Etu karne aji la video to imani kuribo. Aro moikhan sob aji tu hoi koa nishina moikhan bi first time ase na. Etu karne next time te moikhan sob mili kena kuribo ki ki kam kurile bi. To bhal para thakibi sob manu. Aro morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro next vlog te log kuribo dei cho. Bye bye.